le lalpan Sunday school te sunzom ki thei dingin hon phai pi amasan imai puitu papatin chungin ki pak thu igen he Sunday school pan ki ding hi tlang na to kitonin pathin khuta ki kol sang na nei tiu he happy tu pathin tholal pa naman ka Sunday school te sunzom thei dingin damna hisel na phate longpi laking ki pak thu ka gen he tuni ka zilai ding te ho lalpa lathu ai lo gula gen lo ding le lathu hidan dana gen dok thei dingin nangma apung jak tu hung panga hi chun ji Sunday school patahin khachum na nei che thei dingin nangman kamau ai pui pi ka eyum pi dingin keima ngeile nangman ai ki thu pi dingin lapan pi na ngai na in kalal pau dai tak Jesu minin kadon he amen le tuni is liding wa hile Jacob le khathot bungana chang khatapat chang som le ni chan heding a he chang som le ni sung bunga chang khatapat chang som le ni sung I chang bob ding a hile chang git na vaccine ma sai tin wi chang bob ding he nang ule thu hat tagin umun lalungu hidat un lalpa hung na ding anai tangala nang ule thu hat tagin umun lalungu hidat un lalpa hung na ding anai tangala ti he chang bob ding genta gulin bunga chang khatapat chang som le ni chan ding a he hi chun chang khatapat chang gup chan he mi hausate vau hilna akite bible in mu mi hausate vau hilna I chang khatapat chang gup chan hin ji chang ma sak gup te he asik tu pa Jacob in ngai tu na pani nei hin akilanga amasan amasa chu pakhat na chun ji khovel hausat na te hi bang malo mai ai lo la aphat chum lo dan again no na hi I chun khovel hausat na iti phale pathinin a hausa zo si ka avado dal lingle poiti ka Sunday school zilai bulama patari tin igena I chun mani masil te mi hausa mani masil te again na tangpi a hi apani nan again nok cho hile jite gol mi te hi aum chanu aphat lodan again nok na hi mi hausa te mani masil te jite ho hi aum chanu aphat lodan again nok a hi jipat hi ale khatot lekha thot nam som le ni te jite hin jite kinga ale khathot na hin ji khovel thil ngai na angai na nawa ki pat hi akiveng thei na dingo again a hi ni chu chang khatapat chang gum chang ma sa pa gu te avak gen no na ai lo le again na si hi iwak apun lapin itidim iwak gen a hi bunga chang khat na hin chang khatapat chang thum chan sim ki ri tinu ti hin again a tu hin mi hausa te ho la chungu thok gimna hung tung ding te zik in kap in maun lagau teu chu amutan lapun teu le khan ane zautai lasana le damka teu chu atui ek zautan atui ek chu ladik lo naw hiat sakna hintin meika golin latak sau chu hunne zo ina ninung ading in gola khol khom taw hi ati hi ninung ading in gola khol khom taw hi ati mi hausate ho ati chang khat na hin jihin mi hausate ho lathil bol hi heleu chun kap le mauding la hiu
azik chu lalpani phale la chungo vai hom na hom tung ding hi ati hi mi hau sak mani masil te ho la thil bol hele chung kap le mau hom ding le hiu azik chu lalpani phale la chungo vai hom na hom tung ding hi ati hi chun chang ni na khan la go teo amut tan ati la go teo amut tan la pon teo le le khan ane zo tai ati he la go teo ati hi jihun laya nek le chak anei teo ho mi hau tak takin tam pi pi asi khom teo ho ai lo le apun teo ho chu ji te ho chu go khata kisim ahi ye chun Joseph in le asu pi te kithen na dingin api pun api kha Genesis bung som li le nga chang som ni le ni nalam khan imu theya ye chun snare pon hoita snare pon ti kha Joseph bung sagi chang som ni le khan na khan imu snare pon hoita mai ziga akanin Israel te haksana atun Babylon amal en kun te le thi na ting atun he ti kha imu ichun ji go thil te ho kha adoya al gal muna pathinin lag lo ding ati kha thu opi kha ala lag zikin Israel te cho hilon ama na ting le thi na atun he ti Joshua bung sagi chang som ni le khat nalam khani mu theya ichun na septembung som ni chang som ni le thum na khan polin ku ma dang ka le sanga le sil le chen ke engai pui alati hi ku ma sanga le dang ka le sil le chen ke engai pui alati ichun chanchin pham thai jek bung gu chang som le ku na khan le yang le tui ek in anexit guchat anexit na guchaten asuk vanu aguk theinawa hin lago khol ki win ati hi guchaten asuk si theule asuk van hu aguk theinawa le hin lago khol khom ki win ati hi hi chun chang thum na hin lasana le dam ka teu chu tui ek zotan atui ek chung ladik lo na wa sak hi ati ladik lo na wa sak hi ti hi i sana le dam ka te chu tui ek zotan ti hi Zakopin zik tu pahin warning anei thilu alul pen le ni khat chu ki chai ding pan na be hi ding ti again nop na hin akilama ye chun tui ek in et sak chu ladik lo naw hi sak na hi tin akizi ka zibana chun tui ek in et sakit khat chu hi le ji khovel hin bang ma chatun dai ding permanent aum lo dan le ji khovel thil te hi pan na be a hi dan mo ji kha again nop na hin akilanga ye chun changli ki patin chang gup na he vaccine kit hitinu ngayun lalo thowa sum thalote thaman doha latuk tan pik teu chu ki ko dok chu a ki ko dok tau hi buate ki ko chule sepai honte lalpa nakhang in alutai leichunga buting lenop satak in lakhasaw in gan latha niu achun lalung thimu lahilim ui midik chu thim lo chan sak in lathat un aman la ahundo pun ati he changli ki pata chang gupna he mi hausa mani masil te thim lo achan na le hi chun atop na ding new warning abol na he jihun laya Palestine nithal na sem te hi alo tom hiting dan na hi chun asep lo le ngoling ding din muna
ni tha kilo te hi tam tak hiding hewa ye chun amau asset manu ani thau hi apat saving vak bolding ti le hi thelo azik chu ane komu alo komu kha ane komu hi tau zel a hi zika chun Jacob mi house te king in mi house mani masil te king in ji ni tha kilo te ho hi asumu dik taka lapik ding hui ai lo chun pathin la chumu pathin lungoi lo ding hi he ji chun bible in le zilam to kisai hin muntam takin akizika mun khat mun ni vak en hitinu dan le khabu bung som ni le lina chang som le li som le nga nan hiti na kizika la khopi teu laga la chen khom piu la unau israel mi hi hen la gam dang mi hi tale mi gen theile ta samte chu asep nau thamanu la thep lo dingo hi ti so israel mi hi hen la nam som le ni te chu hen la hi lo le le asep manu kha la thep lo dingo hi ati hi chun anasep manu nisin in la pik dingo hi mi gen the a hi zigun zibe chu anisin nek munau a hingala achuti lo le lalpa kinga hun hek in tiun nang mau chu mo chan sak hi khan lao ati hi hi chun thu thung thak lamin le chanchin phal lo ka jek bung som na chang som na sagina khan le ti hin again kita chang saginan la tun na ngai un tung jingun la ahun pik tapawu chun nen don mai un na semte chu lomutak a hingala in chum in ki chon vel lo win na semte chu lomutak a hingala ati hi khachun Jacobin taka hin hoi taka nitha kilote sum le pai kilote ho hoi taka lapik dingoi a hi lo chun no la chungu gig ding hi thi warning abol hi hi chun mi hau samani masil te thim lo achana a hau sak naw amau nop chen na mangin am him chan pi teu le a chungu am him chan pi teu chunga amo puk naw a hemil taw hi ti lami him chan pi te chunga lamo puk na zika la bolding a hi ti again no hin akilanga hi chun midik thim lo chan ati hi Jacobin ku again na hi di o ti hi abui thim hi le kilomina uma in Jesus Christa again na hi theidim na septembung thum chang som le lam khan le mi phalo chula ta da kun mi pha chu tha dingin lagutui ati hi chun Stephanin le mi pha chu ata tuitin alagena ahin jihi ilalpa Jesus Christa kam khat le keu lo aman la hundon hu pu ti kam khat le keu lo ke in ala tha tuiti imu ahin la ji Jacobin again no hi mi gen thei te le mi dikte asuk gen thei naw hi asuk lim na teu hoi Jesus Christa la that kit sekui ati nop na hidim ti ngai dan le oma hi chun Jesus nung zuite ging tu te hi as gen thei sengule Jesus le ala lim sek ala na sek hi ti again nop na hi ti ngai dan le oma hi chun chang sagina na chang git na ni tinu chuti chun su pi te ho lalpa huma si thuk ha takin umun lo nei tu chun gotui ki masale kenanung
amu masi thuk hat takin leiga phatak chu angak sak hi nangun le thuk hat takin umun lalung hi dat un lalpa hung nading anai tangala lalung hi dat un lalpa hung nading anai tangala ti hi e ilalpa Jesu Kristan ko khovela hungin thi in chun hungki ding ai dan kha het athuting thoi mu jichu ko chu masate hin lalpa hi hungki pai jing dinga ngai tu na alane hile kiloma chun jichu jakobin do thei ta ngak dingin adon na hi ai lo la ahil la hi lalpa Jesu Krista hungki na de do thei ta ka ngak ding ging tu te chun khovela hin mi mu tom le suk gen the in ma le suk gen the in ma le ale khatot taking nam som le taking suk gen the in mu ni min mu tomin ai lo le hak sang chung thuk ma le hunu le lalpa hungki na ding chu ikinep naw he tin alagena je chu thuk hat taka nga kham ham ding again he ichun gotui kemasale kenenung ati hi gotui kemasahe early rain October thatoplam ai lole November thabulama jichu gotui kemasa tiwa ichun kenunung ai pal April May khalaka hongki hi tin ageno ilchin tu te chun ichu ji gotui low volten kinem taka anga golun ai lo le low nei tun gotui kemasala kenunung tho hat taka anga golahin nga kham ham dingin ahilahi tulai ging tu hin khole thok zona hi poimo ma jing ai tagalam thil takin le tak sathilin le thuk zo ham hi poimo ma jing hunlaya nam som le ni te ading chau hilovin adang te ho poimo poiti na hilovin tu hun le ging tu te adingin thok hat na thok zona hi poimo ma hi nangu le thuk hat takin umun la lalungu hi de un lalpa hung na ding anai tangala ti changvok le he lalungu hi de un lalpa hung na ding anai tangala ati he chang ku to chang somna en ki ditinu doi takte ho vai hom khuma lom lo na ding un ki phun khum tu ki win enun vai hom tu chu kot khak bulin ading tai ati he doi takte ho lalpa mina thugen zol nei te chu thok na le thok hat na lama chun enton in nei un chang som khat na le sin zom hitinu ahi athuk hat te chu aham pha iti sagui zob thok hat dan khal lahiwa lalpa thil gung gal dan khale lamu hi lalpa chu happy na le zangai na dim ahi dan lehetau hi ati he in chang som na kan ki phun khum tu lovin thuk hat takin ki vai hom khum tu lom ki phun khum tu lovin ati he ki phun khum tu ki win lalpa hung vak lo zik ahem ahi lo le hak sat na thok te zik ahem ati hi jihun lai gem tu masate ading in hak sat na tam tak ding a he het dak sa golin Jerusalem sukgen theina phatin ti chun ging tu te hole ki the dalim mun chum in omo chun tu
amut chum na chitu kan hak sana tam takte hoging tu masate hin ala tu ding hewa je ka chun bangti gol din muna lo ma khoi muna le chun le hak sana la tu te ho he la thok ham ding hi ti hi ki phun khum tu ki win ati hi chun nam som le ni te kinga tai jak te kinga khan khoi tak muna le chun le la ki phun khum tu lo ding ho hi la thok ham ding ho hi ti ji chun chang som le khan na hin zol nei te ti nong ge na chang som nan doi tak te ho lalpa mina thu gen zol nei te chun athok na le athok hat na lama chung enton in nei un ati hi athok naw le ji jacob in zol nei te ile thok taka pang lo le asep utu sem piting thei lo ding a hi ji ka chun thok hat taka pangun zol nei te hi enton la ati hi hi chun chansin pham na thai je bung som ni le li chang som le thum na khan himale ato tinga thuk zo te chu hu hinin uminaw lalpa je su nei na lagen hi himale ato tinga thuk zo te chu hu hinin uminaw ti hi ji ka chun jacob hin nam som le ni te kinga zol nei te en tonun la hak sana la tu hunun le tho ha takin pangun chutile lalpa je su na lagen ato tinga thuk zo te chu hu hin in ding la heu ti again he hi chun zok chang som le khat nan a hin tin thu a hi a thuk ha te chu ham pha iti sekui zok thok ha dan khale la heu hi ati zok hi gen tam se lo le a thok dan te hi hi aji achate achanute chapate agan golte ho anei le lamte ho achan fika hizing mal zop phun noi lovin thuk hat takin apanga i chun tahin lalpa thil gung gal dan khale lamu hi lalpa chun he pina le za ngai na dim a hi dan le taw hi ati hi i chun zop atoba lalpan abol dan kha hi zobin achanute achapate achana ichun ahin la pathinin chanu chapa apekita ichun belamte sangong saute ailo le bongchal sangong sau sangthum bongchal tuk zanga sabil tung zanga zite chu aleng acham nungin lalpan aleni na hun pekid hi ati hi lalpan aleni na hun pekid hi ati lalpan amal som dan te ho zit job pathinin amal som dan te ho lehevin lamuvin zol nei te ho zopin athok hat nazika pathinin amal som na te ho lehevin lamuvin yechun zol nei te hon thuk hat takin ala semun thuk hat thuk pum le thuk zo taka do te taka pang lo le ase pu sem zo lo ding hi zikun zi ti gola chun zi zo nei te ai lo zo hi entonun la no le ti gola chun thuk ha takin pangun ti ahil ahi hi chun chang som le ni na hi achaina hita zi zo si chunga chun kasu pite ho van ahem le ahem le thil dang him salin ki hak sil ki win a hi latiu chu hi mai hen la hi lo latiu chu hi lo mai hen thim lo la chan lo na dingun ati hi je hi chan chin pham na thai je bunga chang som thum le thum ki patin som thum le sagi kawak an lew hino akichina som thum le thum patin malai mi te kinga chun zo in kitim kiwin la lapa kinga la thu tim chu pitin zo in atiu ti la hiu a
himale ken wang in kahil lahiu ki hak sil him kiu in la van samin kitim kiu in ji chu pathin lal chut pha a hingala lei samin le ki hak sil dik kiu in ji chu akeng na a hingala Jerusalem samin le kitim dik kiu in ji chu lal lo pi khopi a hingala lalubu samin ki hak sil dik kin samjang khat cha hi le lahi kang in lahi vom thei pongala la thu gen chu a hi le hi mai hen la a hi lo jing hen ji khel wal chu git lo na ki pan a hi sek hi ati hi ji khel wal chu git lo na ki pan a hi sek hi ati hi ging tu te hi thu gen hi adik tak gen mai ding ki hak sil ngai lo ding a hi ti lung thim dik tak gen do mai ding ti hi elamin le application ilak the hin tin ji chon Jacobin nam som le ni te ke ngai ki hak sil ki win van samin le lei samin le Jerusalem samin le ji chon lalu chu pin le samsang khat cha la hi vamun le kang thei po hi ati hi ka chung ki hak sil lo dinga lagen chu lagen hi mai hen la lung thim tak gen dok zo tak san thei dingin lagen ding hi ti hi adoi hi zo gen lo ding ki hak sil lo ding a hi chu hi mai hen adik chu hi mai hen ti ji khel lam chu hi pa le ji khel wal chu hi pa le git lo na ki pan na a hi sak hi ti a hil na a he le jiting chu tuni adingin igen thei hen la lalpan i chan chit adingin ei mal som phik ta han la